Ako la-an alam angbong pen ta neli inutvet ning kachi-oi duthek lang he. Nangchethan-ik dak pu. Taralangso Sertalin along neli dun longledetji alam abang aphurkimo do-ikkoklo neli along abang. Neliphan lun lundun noi puta dak pen ne kepon ne karni pon abang ta dolo. Hadak lun lundun noi nangpon pu puta nangkepu abang dolo. Nening karong sok karong vir kali. Sita hala abang lunsepo atum kelun alun ason dak thaksi neli kemandetlo. Pathare ason an ke seng arong ave pu. Melo ren thut kok ama. Non abang ke apiso si ke nangdetlo apot. Osomar ke do-olo. Inut banghini ke lapu ha hostel bidunlo ke non ke hostel aphi ko pedi ne kepi nangpo kachingkhanlo. Neli hajira ke arnisi 150, 100 pen neli kechongdatdun thekthe. Anke poisa kiri, poisa kiri, nane abithi kachove, nane aphengno kachodoi, chepamam un-edetlo. Akpen hadak kedodunji, kechodunji, kejundunji aphan kopine ne, neli ke ingta ta chodetpo, ingta dengtu kachonamji aphan ta cholongpon thekthedetlo. Pini ke tarik 11 lo mati ho. Ke penang ke tarik 12 lo. Penang ke Terangpi mena ke bar nangpo ta neli dun longledetlo, tuve ta neli kachiru ning oilo. Diphu thekdun longpo si pu, thekdun longledetlo. Tema. Sita ako neli megyanglo mathathulo chonghoi lang. Labangso a-zonal a-festival ke ikai dingpi nangklangthu lang. Lahenlo asap o ding chepangsamdam dothut lang, la aphrang la chu kedamtang KCS, labangso amei pini lake han liri soko pen abang ke klangdunlo. Lun ta lundunlo, anong-e ta longdundunlo tema. Hala an abang ke, halabangso apor ke riso akai penang apor neli penang an juilonglo. Lasi neli pu-amji abang ke monit atum akai ke kejuilong batai hini. Ako kesang nang batai hini. Ingdeng isi juilong alo, ako neli non ingdeng isi juilong ala. Don atum, non ingdeng isi juiji abang ke, non neli osomar piso somi en-et, penan sopo do-etlo pote. Halabangso apor ke a Diphu si neli kedam seletpo. A-festival si nangkebi mantu si festival nanglepo ma laho pu. Halabangso apor neli longthu lang non apor. Non ningkan hini pen kethom ate nangchonlepo, nangchonpo, Taralangso nangledunlepo. Nening cheparongthulo, tuve neli kachirulo, dun longledet apot. Dun longlelo, pu pen hem, netum chingvai-etlo, dun longlelo, dun apor si nangtangtelo, pen ke neli ke ning si kachi-oilo, ning thang karchar ke, neli ta chinghonso kali, chinghonsi thekthe jonglo, chinghonpik, lasi pini arni ta alun le chokchedet sita neli ke adam asar alun pen ta lun rere teklo, kechok ke kalilo, kachinghon ong ajoinelo, thekthe pu ma dojoile pote klangkledet pupu. Ili thevet apot ta ili le ningjeje te ningje abang avelo. Bang akhei ke ningjeje. Karbi alamte methang Karbi te ningje nangji pusi neli ke kachiningjelo don atum. Lason thaksi, la non mumar atum, nanglitum ta dunra, neli dun longle ta mele atum dunra, aron atang abang le langdun-ik pame non lun tomo le arjudun pame noi. Nani ne, phone pen kachingki, okoryang kachetong damthap lahai abang klemkledet non. Lapen hala abang hor nangpiji pu ta hor abang jundun-ik-edet non. Aning krangling, krangling chodun-ik non. Lun tomo, angdeng anghoi Karbi phurkimo, kopusonsi nang kachelon doma kosonsi akeme ma kechok ma, labang le langdun-ik. Hor jun-ik dun nangnelo. Korte, muso atum. Hor jundun nangnelo de. Hor jundundedet non. Hala le langdun-ik. Neli ke langdun longle ta melo. Neli. Ani ke to pading dam-o-elo he. Lasi, mane, kaningje damji aphan abang ke min ke kenangsot ke la lahenlo. Sita, labangso nanglitum, non la kecharli osomar atum, lapen kecharlile atum sita, hem pen nangtum kebardun ke nangli pipi nangli popo tongsi bang tangka poisa nanglodunji, halabangso nangkelodun pen nangtum panahok piri. Panahok piri pu abang ke palangdunlo, nangpethekdunlo, nangpiridunlo, nangpulo, la ilitum karchar aphan ta. Lasi nanglitum nangsi koryang chetong amrong. Ingjir atum ta risomar chetong amrong. Nanglitum arecord si chebidun rong. kaheno si chepaviral dun rong, lipute la abangke kechokchelo. Lasi hala ilitum aphan ekepali kepalon atum abangke hor si nangpiji pu tangte lake. Hor ta nangpiji pu ma konatsi hor kepiji adim ro ho puri dun ikvung vang rinoi. Hor nangpiji puti media along ta than. Konat ako hor kedo adim pu ke bisar ik rinoi. Hor abangke lake hem chejun rong un-e lipute mo hem nangjun noi. La isi ke abangke nongthang ta chebidun nangne, lapen ingri ingkrang dun nangne, hor kejun lote ingri vek pu pule chechini ngor, hor kejun lo tangte pharlep vet pu pule matha ingnoi. Halabangso kapharlep ke nangkecheng thuji abangke nanglitum hor jun tanglo pulo tangte, okorjang arloso he. Arloso aphansi matha thurong pu. Anke arloso aphan matha rong pulote dak melo. Mane dim abangke nahok ta kelong-eji asai, mo rong le abang ta nangli dim kave thudeji asai abangke lalo. Lapusi dodun ik pamenon, halabangso program along attend pemenon. Konatsi Sar Tuliram hor kepiji ma laho, koso adim ma, koso arum along ma, koso apor ahut ma pu karting dun rok redet nangpo. Halabang pi atum jo jun atum ma pajun nang. Seta nangtum la kemesen kekeng setang ariso mo ejang atum abangke dodun pemenoi. Neli kachiningri dam. Nangchiningri dun ake pu helo. Neli ke nangdun longchit pute thekthedet setame mane itum alam barim akam barim si neli ke chepaklang dunpo pulo. Rongkim alun kechok le pupe ta asai bak lun dunji pulo. Ove alun bor-et alun ta asai bak lun dunji pulo. Lason daksi te hala Sokpam Parlin ahut kithi kejang ahut ili Karbi Honghari aron atang abong charhi charhi amo along mas ra kehir pu ta asai bak hirdunji pulo seta neli ke jo kadure keduk pen ajoine, nisomar kechan pen ajoine, ledun thekthedetlo. Lapusi ledun thekthedet pen ning chepoi-edet pensi neli ke la kedun thek ariso ejang atum aphan, non aklimang phar atum aphansi neli ke dodun pemenoi pu amen pensi neli klamthe tangkoklo, kardom ipiklo.